tá lála Pádraig ag dridum linn mar sin rinne mar cinenne cuairt na Nathracha Nimhe atá an seo in Ollscoil na Gaillimhe. Tá mé ag súla. Thugam ar cuairt an Doctor Michel Dugon sa Roinn Zo-eolaíochta in Ollscoil na Gaillimhe, agus d'fhoghlaim muid go leor faoi Nathracha Nimhe. Tá cónaí ar Nathracha Nimhe gach timpeall an domhan, ó thuaí ar fad agus ó dheas ar fad go bun ver gá theas. An crackan álan atá orthú an seo. Fáinn siad ré leis an crackan seo ina iomlán go trí seachtaí. Nuair atá siad óga, nuair atá Nathracha Nimhe beagnaí ní sinne agus nuair atá siad fásta, fáinn siad ré leis an crackan gach ceithre go 6 seachtaí. Tá roinnt Nathracha Nimhe atá anna ada, agus tá roinnt Nathracha Nimhe atá anna throm. Tá cónaí ar an Nathracha Nimhe is trimma ar domhan an anaconda san Amazon, agus tá sé anna throm ar fad, thart ar 100 go 200 kilogram. Tá cónaí ar an Nathracha Nimhe is fuide ar domhan an piatón líonántaach san áis, agus tá sé anna ada. Déiteach sé fós sús le 9 méadar ar a ad, agus déiteach sé a bheith có tiobhla stoc crín. Agus an rá is agad go mbíodh cosa ag Nathracha Nimhe fadó, has spáin Michel dom go mbíodh na cosa an seo. Agus má éacan tú ar an teanga atá ag aon Nathracha Nimhe, tá sé roinnte ina gá le, agus fáin Nathracha Nimhe bulla ón teanga tá acu, ní ón srón, agus tá sin an gá bhulla ó oil an dóthíomh ag an am céine. An Nathracha Nimhe seo, cúnse an tanam atá air, aber hai cúnse, seo cúnse, agus Burmese python ag cúnse, agus tagann tú ar Burmese pythons san áis, agus de réir dealamh tá siad le fáil i phleair de freisin. Tá lad seo anna throm ar fad, má him ar nó scúl mé sa gym ag go brigadín aniu. Ach yeah, seo cúnse. Agus inéis tá cúpla cara eile aige, agus cúpla cara nua agam freisin. Agus aniu, well, tá mise cosúla Niamh Pádraig.